Hai guys, balik lagi di Hendra Nata Channel. Oke guys, jadi di video kali ini gue akan share mod yang sangat spesial ya. Jadi mod yang akan gue share di sini spesial 37.000 subscriber guys. Jadi buat kalian yang udah dukung channel ini sampai 37.000 subscriber, gue mau ngucapin terima kasih banyak ya guys. Nah, jadi mod yang akan gue share di sini yaitu Drag Satria FU versi FFA ya guys. Nah, biar gak kelamaan langsung aja guys. Di sini gue akan munculkan modnya terlebih dahulu ya untuk gue review. Nah, untuk modnya udah gue pasang di FCR 900 ya guys. Nah, ini modnya guys. Jadi untuk modnya tuh di FF only ya. Dan bisa kalian lihat untuk tiap spawn tuh bisa ganti warna guys. Nah, kita pakai warna merah aja guys. Nah, untuk mod ini di FF only ya. Dan untuk mod ini bikinan gue sendiri ya. Untuk ukuran di FF-nya ringan banget guys, cuma 2 MB-an ya. Jadi dijamin gak bikin nge-lag GTA kalian guys. Oke, akan sedikit gue review ya untuk tampilannya. Nah, kurang lebih untuk tampilannya seperti ini ya guys. Bisa kalian lihat untuk knalpotnya di sini pakai merek Hendranata ya. Untuk mesinnya sekitar 350 cc guys. Gue gak tahu ya, soalnya gue ngarang guys. Nah, untuk kalipernya di sini bisa kalian lihat ya, pakai Nissin KW guys. Untuk velg depannya RCB ya. Nah, ini guys. Velg depannya RCB, untuk tankinya ada di sini guys. Ada di atas ya. Ada stikernya Hendranata guys. Wih, mantap banget guys. Jadi mod ini langsung aja ya, kita akan coba pakai buat jalan-jalan guys. Wih, mantap banget guys. Untuk mod ini belum gue bikinin untuk soundnya ya. Jadi untuk soundnya di sini gue masih pakai sound herek yang pernah gue share ke kalian guys. Mantap banget guys. Ini ringan banget guys. Gak bikin nge-lag GTA kalian ya. Karena size-nya tuh cuma 2 MB guys. Tapi kalau masih nge-lag ya, kalian memang sepertinya harus ganti HP guys. Oke, kita akan coba ngebut. Wih, terbang-terbang guys. Wih, mantap banget. Mantap banget guys. Oke, jika kalian pasang mod ini jangan lupa kalian pasang handlingnya juga ya guys, biar shocknya tuh gak nembus jok ya ketika kalian pakai wheelie seperti ini. Dan yang pasti juga akan bikin motornya jadi tambah ngebut ya guys. Nah gitu guys. Untuk mod ini bisa kalian pasang di mana aja ya guys, tinggal kalian replace aja guys sesuai keinginan kalian ya. Dan untuk IFP nya tinggal kalian sesuaikan aja ya. Misal kalian pasang di Sanchez ya, tinggal kalian download IFP untuk Sanchez guys, yang udah gue sediakan di deskripsi video ini ya guys. Mantap banget. Jadi kalau untuk sound nya mungkin nyusul ya guys. Jadi sementara gue share mod nya terlebih dahulu untuk kalian pakai ya. Kalau kalian udah punya sound Satria, tinggal kalian pasang aja guys. Terbang-terbang guys. Oke, jadi mungkin sedikit ya untuk reviewnya ya, kurang lebih untuk videonya seperti itu tentang Satria FU Drag FFA ya, bikinan gue Hendranata Channel. Buat kalian yang mau download, tinggal kalian download aja ya. Untuk link downloadnya udah gue sediakan di deskripsi video ini guys, tinggal kalian download modnya ya. Dan untuk IFP nya tinggal kalian sesuaikan aja guys, sesuaikan dengan mod yang akan kalian pasang ya guys. Jadi sekian untuk video kali ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Gue Hendranata pamit dulu, sampai bertemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, mantap banget guys.